Khoroksa TikTok star Azrawo sini India wo TikTok belaikeno cholioi tongo. Abahaino khoroksa TikTok star bini life normal borok kahaino normal. Salbrumno tongtokjota thotok normal deni kahai. Tei salbrum ni kahaino responsibility nok ni tei fatani cherai ni tei bwsairok ni. Borokni poribar ro bihik bwsai tei bwsa masa tongo. Kebo kheba fataro thangui samung khlaio kebo kheba nogo tongoi samung khlaio haikeno borok khoroknui bihik bwsai miliwui tongthotok khlaioi borokni family normal kwsang khe tonglaimani. Phiaba amsaksa tongthoksatok family o ekdin salsa emon je gotna kotor gotinani nangkha o gotna khanamani yagulo borokni elaka gwnangui tei borokni relatives tei sara dunia pura Tamil Nadu no bokrok lilagui thanani nangkha. O gotna amsakhe famous tei viral wngui thangkha joto borok no o gotna tui mang lagatar salai tonglaikha o kok no kok. Abono karibo superstar Rajinikanth borokni paribar bai malaikha tei borok no fan bo rwkha malaiui. Sungmung hingke obose 2018 o gotijak gotna tabuk teisa hainohe amsuk bosor goti thangmani yagulo tangui khorsajaknani nang teisa hainohai. Ang sanani thangui tongo biryani biryani ni cases no tui. O kahani ni suruat ugo Tamil Nadu ni Kasipuram district ni Kundrathur taluka ni simi. Ar jagao Agni Swaraj Temple Street ni kaisa nok barao Bijay Kumar bini bihik abirami tei bini bwsa khoroknui 6 bosorni bwsla khoroksa tei 4 bosorni bwsajuk khoroksa borok khoroknui borokni bwsa hingke borok total borokni family o 4 jona khorok 4. O nokni puila floor o hingkhe Bijay ni paribar tongo tei ground floor o hingkhe kubuni paribar tongo. Bihik bwsai kaijasani puila malaimani Chennai ni kaisa belai famous restaurant borok puila malailaio. A somoyo abirami kolerani arts yakheba maimui songmani kaisa courses swrwngui tongo. Puila malaifru hingkhe borok dol no tongmani phiaba trwk borok o dol ni bisingtwi hamjaklai thanglaikha. Phiaba borok khoroknui kaijak thanio amsuksa klaisa wnglia tamni hingkhe borok khoroknui ni jaat no alada. Suruat o hingkhe borok khoroknui ni fasting family no borokni hamjakmani against o bwsalai tonglaimani. Bwrui abirami hingkhe bini paribar no jesa tesa khlaiui gosiriui maniri paikha phiaba chwla fasting Bijay ni paribar no hingkhe doi maniri manliya. Aboni yagulo kheno jepru jalani buma bupha gosilia apro kheno bini buma buphani against thangui borok khorokni kaijak laikha kaijakmani yagulo Kundrathur kaisa nokbar naui ar jaga no rent tonglaikha. Bijay kaisa private bank o part time job khlai tongo. Bini samung wngkha loan department naikolnani tei ATM o cash rang rinani akorok. Kwsang tongnai borok normal tei bwkha kaham wngmani bagui elakao joto borok no bono sinio borok kaham hinui. Bijay bo saksa kolom tei khibui samung khlai rang ajinani abono bisas tongo. Twrwk bini life tei bini paribar rang puisani bial wngmani jengkha. Nok chikonsa haipano nok chikonsa rang puisa kwrui phano borokni paribar o belai hasi khusi khe borok tonglaio. Bijay bini paribar ni borok rok bai kok salai liya mane Bijay ni bini buma bupha bai kono communication rok khlai liya bo. Buma buphani against o kaijakmani yagulo kok rok salai liya abrun simi. Phiaba tei kaisa fasting abirami ni paribar ni borok rok bini buma bupha waisa wuisu borok bai malainani phaio. Cherai rok kheba kunufru bini nani nogo tongo kunufru bini buma bupha bai tamni hingkhe o borok bara tongui tongmani bini buma buphani nok bai 5 kilometer se haksak abogui ni borok thanglaisu khlaiui tongui mano klaisa khlai. tei borok je jagao tongui tongmani ar jagao
bijay tei abiramini sinimung kaham no nukjagui tongo jotoni mokolo 2018 ni sal phaika afuru borok kaijangmani prai 8 bochor kawui thangkha a jorao abiramini umor matro 25 bochor sikho mane jefuru bo bijay bai kaijago afuru bini umor 17 bochor sikho tei bijay ni umor ba bisile wngthaya 19-20 amo kahani kwcharo tei a jorao borok porinani school o poriwi tongnani jora se poriwi tongnani jorao school o laisoi a jorao borok kharui kaijakha buma bwthani ekdin sa thangui aboni yagolo kheno kirai eba kheba nok barani nogo tongui borokni life puila sengo aron simi bijay samung khlai tongma bai bank o chakri omo bai rangmano kisa misa haipano nogo amsuk kulogri manya haipano borok amo bai phano khushi abirami hingangkhe nogo jatrepot songnani expert mungsayo mungsa songoi nogo khlai chario omo baini borok belai kheno khushi khlai sukhi shanti paribar khlai tonglaio teibo cooking ni samung rok bo bebakno srwngjak a somoyo no India o short video application rok bo kwbangma no nukjagui phaika aboni bisingno kaisa app wngkha TikTok a jorao pura desho o TikTok trend khlai tongo short video ni bisingo ar jagao buijatrepot khlaiui mwsawui gan rwchabui yakheba kisa activity rokno phunugui short video upload khlailaio tei a jagao kaham no response mano like rok mano abirami bo khoroksa content creator haike ar jagao chikon mikon songmarokni video rok khlaikha tei waisa hangke bo reels rok khlaika saksa gan rwchabui lip sync rok khlaiui waisa hangkai bini bwsa rok bo bini video o involve tongmani nukjago bo tisaui tongmani jora lip sync khlai video upload bini bwsajak bo haike no bini loi srwngui video rok khlaio buma bwsa teruk boni paribar ni joto borok no TikTok ni kaisa part wngui thangkha borok joto no video rok khlailaio aboni yagolo kheno tarik sokpaika 31 August 2018 ni sal shukrobar ni din abo mas ni paitha sal dikeo a jorao bijay ni office o bo samung ni pura poja horjak file rok hisab kitab tei kwbangma swijjaknai office ni samung rok pojak kwbangma bijay ni afuru kebo a dinni phungo hingkhe no taratari dakti khlai bwchawi office o thanani phiaba a dino borok dakti bwchawi manya a dino hingkhe tamo kahai borokni family dibor jorao se bwchasio a din kahai kuno dino phano se ingyako amsuk lerui bwchamani tei lerui bwchama bai bokhorok rok bo hilikjak tongbaio jotono horole borok time bono thuka salbrum thuma khai phiaba phung amele bwchaisimalia dibor chuguise bwchasio haipano bisiko wansuk yakari bijay dakti khlai bini office phaisingo suti langkha bwsai thangmani yagolo nogo abirami tei bwsa khoroknui aboni yagolo kheno office sokmani yagolo sairik phaisingo bijay call khai saka office o belai kheno samung kwbangma abagui late wngnai kisa phainani hinui o late wngani hinui call khlai sana naimani phiaba abirami a jorao call se romlangliya bijay wansuka a jorao abirami kitchen rogo busy rok wngna hinui teisa haino hai srapsa tongmani yagolo call khlaika afro bo haino hai abirami kuno response reliya bini phaisingtei call boromya call bo back khlailiya horni 10ta bajiwoi 11ta 12ta bajiwoi thangka a jorao bo bijay ni samung paileya bijay a jorao wansuka samung kisa khe khati tongma slai tini no pai klangnai hopung khlaiui phungdi ki hingkangke nogo thangai painai afro nogo thangai aram sakhe thunai samung paibai akbai hinui wansuka bijay a jorao shonibar tei robibar hingkangke to afro office rok off afro ke aram ke thunai hinui wansukha aboni yagolo na teisa haino hai horkuthugo abinami no call khlaika afro ke bini phaisingo switch off hinui sakha
switch off manui bijai ajorao kheno tamo kahai wngjakha tamni hingke oboni swkangbo call khlaika call romyamang tabuk hingke switch off se abagui tamo haibo wngjakha bijai ni bwkhao Aboni yagulo kheno bijai hopung samung khlaiui satta phaisingo nogo thangkha nogo thangmani yagulo nokha bini nok phaisingo thangui tala rijak mankha nogobo kebo kwrui ajorao bijai ajorao wansukka amsuksa pungai jiri jiri bwsa bwtui tlangui abirami biango thangka hinui bini bihingno wansukha Tisa haino haibo bihingno call khlaika ajorao bo bihingni mobile switch off ma mankha te ajorao no call khlaimani yagulobo romya angui mini nojor klaikha nokni phataro je uskuti berajak tongmani abobo kamajak je uskuti bo abirami no gibrimani bwsarokno schoolo naithung tei tunuithung hinui abobo kamajak bijai kunu wansukmanliya ajorao aboni yagulo kheno asparos ni borokrokno sungkha bini bihingno nudinukha hinui kunu jagao de thangmanu brokhini sungkha phiaba jotoni phirokmungno sem wngkha je borok abirami tei bwsarokno kunu jagao phono thanglai sukhlaimani nugya hinui sabaio Asparos ni borok okok samani phirokmung khwnamani yagulo bijai tei bo wanajakha bowansukka pungai siri siri ongkhoya phano horni phaisingo no okhor kana bo bwsa bwtui no tlangui kunu jagao Aboni yagulo kheno bo decision nakha o nok ni tala no sbai doga sbai nok bisingo hapnai hinui puila hingangke rent ni je owner tongnai obono permission sankha aboni yagulo je Asparos ni borok tongnai oboni chubamung bai nokni doga no sbai bisingo haplaikha jefru doga khulukka apro jotono normal no nukha siring sorok phiaba je jefru bedroom ma thangui puila naikha ahorke no bini pura dunia lilagjak wngui thangkha thujak cherai rok gana thangui naima bai kuno hama bocholiya lilagya o cherai mangnui no sungsano yakarui klangjak bongni phola Shorirok purapuri thanda ungjak tei cherai kuno phano response riliya Bwsa afuru chirogui kapnani porjonto somoi kwrwikha logi logi no ambulance rokno nuhunka tei bwsa khoroknui no tlangui hospital o tlangui thangkha kuno motete bansiri mano hinui bini bwkhak kwlaijak ajorao hospital o tlangui doctor check up khlaima logi logi no declare khlai rikha je o cherai khoroknui o sungsano yakarui klangkha borokni langma chowui paikha hinui O kok khnamani yagulo bufani dunia khaksa kamamani hai wngui thangkha ajorao chirigui kapnani porjonto bus kwrui kahai wngui thangkha o bwsa cherai rokno nogo tisa haino hai kifilui tokha police rok bo information manma logi logi nogo sok phaikha investigation khlainani bagui tei forensic team rok bo arjago sok paibaikha Turuk relatives rok bo nogo jotono phai sok paibaikha Lai thangjak salong ke o cherai ro nok ario thunglai tonglai mani hasi khusi khlai phiaba 10 din pungo hingke omo kahaise nungnani nangsio hinui jotono kaplaikha mokol muktui kuplung khlailai kebo phano bisas khlaimandiya amsaksa cherai naithok khoroknui thui paikha hinui phiaba sungmung hingke omase buma hingke biango kamawi thangkha Bwsarok aptui wngui thangmani yagulo bo nokni biango thangkha tei bini mobile tangui switch off tei kaisa sungmung kotor hingke o bwsarokno bodi bwthar naikeba sikok makok phai de bwtharui klangkha o sungmung rok tabukbo kotor wngui asaijak o story o hingke video belai kheno kolok wngui thangnai abogui o video no khakni khlai mas namnai part 2 naina muchungka hingke joto please kisa comment khlai salai di norni bagai ang part 2 tubunai jodi norni comment gobang hingke norni support gobang hingke part 2 hinai norni bagai ang part 2 sure tubunai paithak jora naimani bagai jotno belai kheno hambai